Gooden Morjen to junt aula. Ekj heet junt hia aula hoatlich welkom. Un wie wellen noch wada wieda en onse Boajprädicht wieda gonen. Dit woat daut 28. Poat sennen. Un wie sent nu bie Matäus 6, Varsch 22 un 23, well wie ons vondoag äwakjikjen. Soo, läst met mie met, wan jie en june Bibeln blädren, Matäus 6, Varsch 22 un 23. Daut sent Jesus siene Wieed. Daut Licht fa dän Kjarpa es daut Uag. Wan daut Uag kloa kjikjt, woat de gaunze Kjarpa voll Licht sennen. Wan daut Uag oba nich kloa kjikjt, dan es daut em gaunzen Kjarpa diesta. Wan nu daut Licht, waut en die es, diesta es, woo groot woat daut Diestre dan sennen? Well wie met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa de Jeläajenheit, en dien Wuat nenn to kjikjen. Un gaunz besonda, wan et aun Weisheit fält, daut uttolajen un dän Kontext to nämen von de Bibel, waut du ons hia met sajen west, Herr, dan kjenn wie daut nich ut onse ieejne Krauft. Dan mott wie diene Help han. Un daut es, waut ekj aum bäden doo, daut du muchst dien Jeist schekjen en dise Stund. Un daut wie muchten aula jefelt woaren met dien Jeist, om dien Wuat to vestonen. Un gaunz besonda bäd ekj, daut du mie muchst Wieed jäwen, daut soo uttolajen, aus du daut jemeent hast, un nich doa eene menschelje Idee bie to doonen. Herr, muchst du daut jäwen, om Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan wie hia mol een bät kjikjen doonen, waut hia Jesus hia wieda räden deit, dee rät hia nu von daut Uag. Dee rät hia nu von, waut en ons Kjarpa nenn jeit. Lota woa wie noch een kjlien bät kjikjen, de physische Dinja, waut en ons Kjarpa nenn gonen, daut daut werkjlich nich eene Roll spälen deit. Oba waut en ons Kjarpa nenn jeit, waut derch de Uagen en ons Kjarpa nenn jeit, ha jie mol äwa jedocht, waut daut deit? Waut wie ons aunkjikjen, bestemt, woo wie em Jeistlichen sent, waut fa Jedanken doa soo rutkomen. Un woo daut Hoat voll von woat. Un daut es soo sea wichtich, woo Jesus met dise twee Varschen kaun soon grooten Message doa soo jäwen. Wan hee sajcht, daut Licht fa dän Kjarpa es daut Uag. Waut ons Kjarpa deit un waut ons Kjarpa velangt, haft soo väl to doonen met waut wie ons aunkjikjen doonen. Woo hab wie onse Uagen hanjedreit? Woo hab wie onse Jedanken? Oba onse Jedanken komen uk noch een langet Enj doavon häa, von waut wie ons aunkjikjen doonen. Doa es eene Städ en Johanes 3, en däm Varsch kjennen see aula utwendich. Johanes 3,16. Oba denkj du noch mol aun, daut doa sent noch waut Varschen doa hinjaraun. Johanes 3,16 sajcht: "Soo haft Gott de Welt jeleeft, daut hee sienen dän eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han." Dän Varsch kaun aula utwendich, oba ha jie mol jeläst, waut daut doa hinja sajcht? Wan jie bloos wudden raufgonen bat de 19. Varsch. Johanes brukt dit, kjikj mol, waut Gott jedonen haft. Kjikj mol, dee wiest ons doa, dee wiest ons Jesus doa soo, dee wiest ons de Kjriezjunk, un daut Jesus onse Schult opp sikj neem, daut deed hee goanich plietsch, daut deed hee goanich em Jeheimen, wua en eene Akj, un dan lota daut wäa saul nu vetalen. No, daut deed hee effentlich opp daut Fast, wan de Menschen aula toopjekomen wieren en Jerusalem, de Farisäa wullen daut nich opp dän Fast. Ha jie doa äwa jedocht? Dee wullen daut aula em Jeheimen. Dee wullen, dee säden, äa Rot, wan dee toopkjeemen, wan de Farisäa toopkjeemen un aunfungen to räden, woo see Jesus wullen faustnämen, un säden see, oba nich opp daut Fast. See wullen nich een Orru moaken mank de Menschen. De Farisäa wullen dit jeheim. Oba weet jie waut? Gott, dee deed daut soo, daut aulemaun daut seenen deed. Un dit es, wuarom ekj doavon räden doo. Daut Uag es daut Licht fa dän Kjarpa. Daut Uag, ooda wie wudden motten sajen, daut Uag es daut, waut dän Kjarpa Information jeft, un de Kjarpa woat doano reagieren, doano waut doa em Kjarpa nenkjemt derch daut Uag. Gott, dee deed dit effentlich jäajen de Menschen äa Well. De Menschen wullen daut soo bloos seenen jeheimen, Jesus aun Sied to schaufen, Gott oba nich. Dee deed wan de gaunze Vesaumlunk toop wia en Jerusalem, un dan noch opp eene Städ wort Jesus jekjriezicht, wua aulemaun verbie jinkj, de Städ, waut heet de Schädelstäd. Daut wia eene Städ, wie wudden motten sajen, wua de mieeschte Menschen verbie jinjen. Daut es met aus, vondoag dän Dach ha wie en de States ha wie Freeways. Un aun de Freeways, doa woaren Signs oppjestalt, doa wua daut mieeschte Traffic es, doa woaren de Signs oppjestalt, wiels doa kjrieen de mieeschte Menschen daut to seenen. Weet jie waut, daut es waut Gott met Jesus deed. Doa wua de mieeschte Menschen daut wudden to seenen kjrieen, doa deed hee dit. Johanes 3,16 sajcht: "Soo haft Gott de Welt jeleeft, daut hee sienen eensjen Sän jeef." Dit wees hee de Welt, waut ekj doo. Dee haud dänselwjen Tiet dän ieeschten Merda em Jefenkjnis. Dit wia aules unja Gott siene Providence. Dee haud daut reed jemoakt doatoo. Daut wia dus dit. Un ekj well junt mol wiesen, waut ekj doo. Ekj doo dän Jerajchten, dee waut kjeena waut veschuldicht haft, dän doo ekj strofen en dän Schuldjen siene Städ. Dän Schuldjen, dän spräakj ekj frie, wiels de Rajchta, dee haft jeläden fa dän. Un doa kjenn jie seenen, woo Gott, dee wees daut, dee deed daut effentlich wiesen. But hia es de Johanes siene Varsch dan. De 19. Varsch, Johanes 3, Varsch 19. Hee sajcht, un daut rajchte Uadeel es dit. Daut Licht kjeem en de Welt, oba de Menschen hauden daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren vom Diestren. Kjikj mol, dit wees Gott doa soo. Johanes haft jrod de 16. Varsch doavon jerät. Soo haft Gott de Welt jeleeft. Johanes 3,16 es nich doa jeschräwen, daut ekj daut woa hinjen aun mien Hemd han aunjeschräwen, ooda hinjen aun mien Bumpersticker. No, Johanes 3,16 es rajcht jesajcht, toom ons veuadeelen, daut wie nich dolla jleewen. Hab jie doa mol äwa jedocht? Johanes 3,16 es doa jeschräwen, om daut wie ons mol sellen schuldja feelen, aus wie ons, kjikj mol, dit haft Gott aul aula jedonen. Un jie sent aula jlikjjeltich äwa jewast. Wuarom saj ekj daut? Ekj saj daut to mie. Kjikj mol, waut Gott jedonen haft. Un kjikj mol, woo weinich ekj dit jeschazt hab. Dit es waut, wua Johanes han well. Johanes 3,16 halpt ons nuscht, wan wie daut nich nämen en Kontext to waut dee doa jeschräwen es. Wiels hee sajcht, daut rajchte Uadeel es dit, daut Licht kjeem en de Welt. Jesus wia doa. Gott deed effentlich Jesus doa fa junt hanrechten. Dee deed am effentlich en june Städ kjriezjen. Dee betold effentlich june Schult doa, soo daut wie aula to seenen. Un even de onjleewende Reema musten sikj opp latst aun de Brost schlonen un sajen: "Dit es werkjlich Gott sien Sän jewast." Oba waut sajen dee? Oba de Menschen hauden daut Licht, daut Diestre leewa aus daut Licht. Dit es waut daut beese Menschenhoat haft. Dee wellen leewa nich doa han kjikjen. Dee wellen leewa nich kjikjen, waut doa werkjlich es aunjegonen. Dee wellen daut Diestre leewa. Wiels wäa sikj en beese Woakjen eeft, kaun daut Licht nich vedroagen un kjemt uk nich nom Licht. Wäa sikj en beese Woakjen eeft, dee kaun daut nich mol vedroagen, nich mol wan Gott daut noch wiesen deit. Daut es nich, daut een Mensch, waut doa veloaren jeit, nich jewist haft. Daut es nich, daut een Mensch, waut doa veloaren jeit, nich de Jeläajenheit jehaut haft. No, Gott wia doa met sien Licht. Gott wees daut aula. But, waut sajcht daut? Wiels wäa sikj en beese Woakjen eeft, kaun daut Licht nich vedroagen un kjemt uk nich nom Licht. It just doesn't. Un dit halpt mie denkjen aun Reema 3, Varsch 11. Doa es kjeena, dee een Vestentnis haft fa Gott, ooda no am sieekjen deit. Doa es kjeena. Un hia soo, trigj no dise 20. Varsch. Dee kjemt nich nom Licht, daut siene Woakjen nich sellen vondoag komen. See, wuarom komen dee nich nom Licht? Dee wellen nich han, daut et saul vondoag komen, waut doa werkjlich es. Waut doa werkjlich en een Menschenhoat es. Dee wellen daut irjentwoo seenen toop to dakjen. Dee wellen daut irjentwoo, dee wellen daut nich toostonen. Daut es krakjt ons jratsta Trubbel, waut wie vondoag dän Dach han. Väle, väle Kjoakjen, even waut see christelje Kjoakjen nanen, sent soo jehaust äwa daut, waut de Bibel sajcht, wäa de Mensch es. De Bibel rät von, wie sent totally depraved. Von de Natua aun go wie opp een sindjen Wajch. Doa es kjeena, dee jerajcht es, uk nich eena. Un daut es, waut de Schreft ons sajcht. Daut es een Licht, waut dee ons jeft. Oba de Menschen sajen: "No, no, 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 daut well ekj nich hieren. Doa well ekj nuscht von weeten. Doa well ekj nuscht von weeten." Oba de 21. Varsch sajcht: "Oba wäa de Woarheit deit, kjemt nom Licht." Waut es de Woarheit doonen? De Woarheit doonen es dit: deemootich, deemootjen. Un opphieren met wellen selfst Gott sennen. Un Gott mol daut toospräakjen, daut hee Gott es un waut du sajchst, aus ekj daut vestonen kaun ooda nich, oba daut es rajcht. Gott, du auleen best Herr, nich ekj. Un wan du sajchst, woo daut met mie es, un ekj daut noch nich jleew, oba du sajchst daut, ekj mott die leewa horchen aus mie. Moakt daut Senn, daut wie wudden leewa horchen, waut Gott von ons rät, aus miene ieejne Jefeela. Miene ieejne Jefeela sent nich de Standard to mie waut väasajen. Wäa de Standard es to mie väasajen, daut es Gott sien Wuat. Un soo dan motten miene Jefeela un mien ieejnet Gootdenkjen von mie selfst mott dan to Schaund gonen, wiels Gott sien Wuat haft rajcht, nich ekj. Un daut es waut de Woarheit doonen es. Dit es de Woarheit doonen. Dee kjemt nom Licht. Un dee sitt daut opp eemol. Jo, Maun, dit waut de Schreft sajcht fa mie, daut stemt eefach werkjlich. Dit waut dee sajcht, daut woo veloaren ekj sie. Dit waut daut sajcht, daut ekj nich mol no Gott jesocht hab. Dit waut daut sajcht, daut ekj doot en miene Sind sie. Un daut miene Sind väl schlemma sent, aus ekj mie jemols kunn äwatalen. Daut stemt. Daut stemt. Un wie sent väl ea, aus waut wie jleewen, waut wie sent. Dee kjemt nom Licht, sajcht daut. Daut et kloa to seenen es, daut siene Woakjen en Gott jedonen sent. Daut et kloa to seenen es. Nu, hia soo vedeelt sikj daut. Gott sien Wuat sajcht, wie sent doot en de Sind. De Welt en äare Lost, de Mensch, waut too väl von sikj selfst helt, dee sajcht: "No, no, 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 daut sie nich ekj, daut es nich to mie jeschräwen." No, daut Reema 3, daut es to de Heiden jeschräwen. Ekj sie nich een Heid, ekj sie een Christ. Daut es miene Forcht, daut du noch een gaunza Heid best. Wan et nich fa die jeschräwen es. Weet jie, waut daut doa jeschräwen es? Reema 1 un 2 un 3, wuarom daut jeschräwen es? Om ons ieescht mol sajen, wäa wie sent. Ea ons de goode Norecht woat jejäft. Wiels daut Licht, waut ons oppjedacht woat, es nich, soo aus ekj junt daut säd, Johanes 3,16. Daut es nich, okay, Jesus es fa mie jestorwen, soo aus ekj, lot mie daut eemol aunfangen. Jesus es fa mie jestorwen. Daut es uk, daut stemt. Oba weet jie, woo oajch jie jesindicht haben? Weet jie, waut fa eene, like, doa haft jie eene Sind betolt. Waut fa eene Sind? Like, wan jie selfst nich jleewen, daut jie Sinda sent, waut fa eene Sind haft hee fa junt betolt? Daut es de Froag. Wan daut Licht en ons oppjedacht es, dan opp eemol hastich, dan agreeen wie, dan sent wie met envestonen, waut de Schreft sajcht von ons. Un dan kjenn wie opp eemol nich aundasch, aus wie motten daut toostonen. Daut dit, waut de Schreft sajcht, dit es eefach soo. Un ekj feel mie uk soo staut. Un ekj moakj daut opp eemol, ekj sie noch sea väl sindja, aus ekj jedocht hab. Un dan eemol hastich moakj ekj daut. Dit Licht, waut Gott haft en mie oppdachen loten, daut haft daut doatoo oppdachen loten, ieescht mol to mie wiesen, wäa ekj sie. Daut wie ieescht mol seenen kjennen, wäa wie werkjlich sent un woo needich ons een Rada fält. Ekj hab dit aul mol jebrukt. Wan Menschen nich jleewen, daut see veloaren sent, woo kjennen see dan jleewen, daut see jerat sent? Wan wie nu wäm daut Evangelium prädjen, un wie wudden nu gonen sajen: "Ah, kjikj mol, Gott leeft die krakjt soo aus du best." Waut, een veloarna Sinda, waut hieet dee doa? Un wan wie gonen sajen: "No, Gott leeft die krakjt soo aus du best." Een veloarna Sinda, waut noch nich siene Uagen es opjemoakt worden, waut noch nich siene Sind to seenen jekjräajen haft, waut hieet dee doa? Oh, wow. Gott leeft mie, soo aus ekj sie. Well, ekj leew mie selfst. I mean, ekj hool aul selfst soo väl von mie. Wan Gott dan uk noch soo väl helt von mie, I mean, wan Gott soo schaftich met mie es, daut ekj soo fein sie. Like, wan Gott soone groote Uasoak jefungen haft en mien Läwen, I mean, qué bueno. Daut es een feina Gott. Hast nich noch een soon Staut? See, dit es de Trubbel, wan een onbekjieeda Mensch, wäm noch nich daut Licht oppjedocht haft, wäa hee werkjlich es en siene Sind, dan dee sajen: "Ah, Gott leeft die krakjt soo aus du best." Dee leeft die nich soo aus du best. Hast du noch nie nich von Gott sien Oaja jehieet? Hast du noch nie nich jehieet, wan wie mol kjikjen no Reema 3. Oba du mol aunbläden. Reema 3, Varsch 18. Hee sajcht doa, daut äwa aul to seenen, woo Gott sien Oaja vom Himmel raufkjemt äwa de Gottloosichkjeit un Onjerajchtichkjeit von de Menschen, dee en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen. Du sajchst, Gott leeft die krakjt soo aus du best? Nä, dee deit nich. De Schreft sajcht, du weetst daut aul sea goot, daut Gott sien Oaja äwa de Onjerajchtichkjeit kjemt. Du weetst daut aul sea goot. Dee leeft die nich soo aus du best. Wiels wan dee ons leewen deed soo aus wie sent, wuarom mott hee ons dan noch endren? Daut es de Froag, waut wie ons stalen motten. Un soo, Gott haft ons daut Licht oppdachen loten, dee haft ons jewäsen, wäa hee es. Daut seenen onse Uagen jieda Dach. Wan wie hia mol kjikjen en Reema, nu noch wieda en Reema 3, Reema 1, Varsch 19. Waut eena von Gott weeten kaun, weeten see, wiels Gott haft am daut weeten loten. Dit es daut Licht, waut aun onse Uagen es nenjekomen. Hab jie mol äwa jedocht, daut wan een Mensch nich jerat es, wan dän siene Natua noch nich jeendat es, un dee kjricht waut von Gott to seenen, waut deit daut aun soon Mensch? Je mea de Soton von Gott to seenen kjricht, waut deit hee? Je dolla oajat hee sikj äwa dän. Je fientja es dee jäajen Gott. Jleew jie, es daut met ons aundasch? Wan onse Hoaten nich jeendat sent, wan wie nich ons to seenen kjrieen aus dis veloarna Sinda, aus disa, waut Gott sien Fient es. Waut sajcht Reema 8? Dee, waut noch fleeschlich jesonnen sent, woa wie mol hastich waut doa bläden. Reema 8, Varsch 7. Wäa fleeschlich jesonnen es, un dit es waut wie sent, wie motten dit toostonen, fleeschlich jesonnen sennen, daut es bloos krakjt soo aus een Mensch jebuaren woat. Psalm 51 sajcht je daut soo sea kloa, de Sind wia aul en am, ea hee jebuaren wia. Daut es, wie sent von sindje Menschen jebuaren, un soo de Sind es en ons. Aules waut wie derwen doonen, es soo bliewen aus wie von de Jeburt sent. Dan rät daut hia von ons. Hee sajcht, wäa fleeschlich jesonnen es, es fientlich jäajen Gott. Wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es. Un dit es hia Plautdietsch nich rajcht äwasat. Daut kaun uk nich mol, daut well nich un daut kaun uk nich. Soo, nu well wie ons dise Himmelträne Reema 1 gonen. Gott wiest ons doano, wäa hee es. Hee sajcht, es dit. Waut eena von Gott weeten kaun, weeten see, wiels Gott haft am daut weeten loten. Dit es kjeen Plietschet, waut hee jedonen haft. Waut haft hee nich plietsch jedonen? Hee sajcht, von dan aus Gott de Welt jemoakt haft, es siene eewje Krauft un Gottheit, dee verhäa nich to seenen wia, vondoag jekomen to vestonen, derch daut, waut hee jeschaufen haft, soo daut see kjeene Entschuldjunk han. Dit haft Gott nich plietsch jedonen, dit haft hee effentlich ons doajestalt. De gaunze Natua rät doavon, kjikj mol, doa es Gott. Oba weet jie, woo väl mea dee nu noch jedonen haft to onse Tiet, wie woat to de latste Tiet? Dee haft doano jewäsen, daut even wan wie uk aula veloaren wieren, wie wieren aula oppem Wajch no de Hal, haft hee ons doano jewäsen un doano sie ekj junt soo jnädich un bewies miene Leew en däm, daut ekj mienen Sän jeef en june Städ, un dee stalt dän Oaja tofräd bie Gott. Dee betolt june Sind. Dee veseent de Welt met Gott. Un wan ekj saj de Welt, dan rät daut von de Menschen, dee waut doa jerat sent. Wiels een Mensch, waut doa veloaren jeit, woat nich veseent sennen met Gott. Un soo Gott wiest ons dit rein aula. Wan de Menschen, waut bloos de Schepfunk sagen, kjeene Entschuldjunk hauden. Wie ons dise Froag mol sea jrintlich iernst un deep froagen. Waut sajcht daut hia? Daut latste Poat von de 20. Varsch, soo daut see kjeene Entschuldjunk hauden. Hia rät hee noch mol bloos von de Schepfunk, bloos noch mol bloos daut, waut Gott jemoakt haud. Doarom daut hee ons Hoat jeendat haft, dan haft hee aul daut jedonen. Soo daut see kjeene Entschuldjunk haben. Wan dee, waut bloos de Schepfunk aunkjikjen, kjeene Entschuldjunk haben, dan well wie ons froagen, woo väl Entschuldjunk woa wie haben. Met waut woa wie ons entschuldjen kjennen, nu waut wie aul de gaunze goode Norecht haben von daut Evangelium un Gott siene Leew haft dee soo effentlich bewäsen, waut hee jedonen haft fa ons, woo väl weinja woa wie Entschuldjunk haben. Hee haft sien Wuat hinjaloten, hee haft daut fa dise latste 2000 Joa bewoat, wan eene Rejierunk hinja de aundre daut haft proowt uttorodden, Gott met siene Aulmacht haft daut bewoat un haft daut fa ons es daut hanjelajcht. Breeda un Sestren, woo väl Entschuldjunk hab wie? Hia es de Trubbel. Un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un haben am nich jedankt. See jeewen am nich de Ea aus Gott. Jane, waut bloos de Schepfunk jeseenen, onen Gott sien Wuat, onen daut see aul daut Väarajcht haben, waut wie vondoag dän Dach haben, haben aul kjeene Entschuldjunk. Daut es wuarom ekj froag, woo väl weinja Entschuldjunk hab wie vondoag? Hee sajcht, un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un haben am nich jedankt. Waut es daut vondoag, nich Gott de Ea jäwen? Hab jie aul äwa jedocht, daut Menschen, waut doa sent jeholpen worden von Gott, un dee jäwen Gott nich de Ea? Es daut mäajlich, daut Gott haft wäm sien Läwen waut jeendat? Un lota spräakjen see sikj de Ea selfst too? Soo aus toom Biespel, een faulschet Evangelium, waut doa vondoag dän Dach jeprädicht woat. Daut ieeschte Poat von daut Evangelium es goanich soo faulsch. Jesus es fa die jestorwen. Dee haft aules mäajlich jemoakt fa die. Daut Poat es goanich soo oajch. Weet jie, waut doa oajch woat? Daut es, wan de Mensch sikj de Ea selfst toosprakjt, daut hee nu de Krauft haft, daut to nämen. Ekj well mie daut. Soo aus toom Biespel, doa woat doa disen Wajch. Soo sea leicht woat doa eene Vesaumlunk aunjestalt. Yes, Jesus woat doa jeprädicht. Jesus haft diene Sind betolt. Daut stemt. Hee es aum Kjriez jestorwen fa die. Oba opp latst dreien see aules trigj Heestakopp. Wäa well Jesus nu em Hoat nenkjrieen? Wäa well Jesus em Hoat nenkjrieen? Wäa well hia no väaren komen? Wäa well dit Jebäd nu sajen? Na, na, see dee jerat un dee gonen Läwenstiet met dit faulsche Vetruen en äa Läwen nenn. Ekj hab Jesus aunjenomen. Ekj hab een Jebäd nu jesajcht. Dee ieren sikj selfst doamet. De Ea, waut Gott saul kjrieen, dee nämen see fa sikj selfst. Weet jie waut, wäa werkjlich, werkjlich, werkjlich well Gott de Ea jäwen, dee mott daut fresch toostonen, waut Gott sien Wuat sajcht, daut es de Woarheit. Nich ekj sie nich de Woarheit. Soo aus toom Biespel Efeesa. Efeesa 2, Varsch 1. Hab wie aul vejäten, wäa wie wieren, ea Gott ons rad? Nä, dise plautdietsche Version es goanich werkjlich rajcht äwasat. Daut mott en aundre Sequence jesat. De rajchte Sequence von dit es, jie wieren doot en june Sind. Jie wieren doot en june Sind. Daut Wuat doot mott doa onbedinjt en Betracht jenomen. Daut es woo de griechische Originale daut gaunz extra betoont haft. Oba dise es dit äwasat. Jie wieren en june Sind jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus de Welt daut velangt. Jie wieren doot en june Sind. Wuarom, wanea sajcht hee daut? Paulus sajcht daut, wan hee an daut ieescht dietlich jemoakt haft, woo daut äwahaupt jekomen es, daut see sent jerat worden. Daut wie daut motten bejriepen, soo aus hee daut hia soo en Kapitel 1 sajcht. Daut see dit mol seenen muchten. Efeesa 1, Varsch 15 fangt daut doa aun. Dit sajcht Paulus ieescht, ea hee daut denkjen halpt, jie wieren doot enne Sind. Daut sajcht, doa sajcht Jesus dit, Efeesa 1, Varsch 15, hee sajcht: "Von dan, aus ekj von junen Gloowen aun dän Harn Jesus hieed un von woo jie aule Heilje goot sent, hia ekj nich opp, fa junt to danken un fa junt to bäden, daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harliche Voda, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht jäwen, am bäta kjanen to lieren." Daut wie Gott bäta kjanen lieren, es derch de Schreft un derch sien Wuat. Nich derch daut, waut ekj mie buten dietlich moak. Ooda daut, waut ekj aun de Wolkjen to seenen kjrie. Un miene ieejne Jedanken mie loten metrieten. No, Gott sien Wuat sajcht ons daut, wäa Gott es. Un daut es, waut Paulus sien Jebäd es, daut wie muchten Gott bäta kjanen lieren. Un mucht hee junt uk de Uagen opmoaken, daut jie seenen kjennen, woo daut soont jeft, daut jie Gott siene Kjinja sent. Dit es, waut Paulus sien Jebäd es. Muchten junt de Uagen opgonen. Daut jie nich woaren trigjkjikjen un junt irjentwua Kredit toospräakjen, aus wan jie nu noch waut doatoo jedonen haben, daut jie jerat sent. No, hee sajcht, jie wieren doot enne Sind. Jie kunnen nuscht doonen. Nu, hee sajcht es dit: "Mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben." Daut es aul junt. Wiels hee haft junt daut aul von ver de Grundläjunk von de Welt aul doajestalt. Daut es aul junt. Un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons wirkjen lat, dee wie jleewen. Un hee jeit hia wieda. Un hee deit daut jäajenäwa hoolen met aule Kraufen, waut doa kjennen oppjenant woaren. Dee haft deeselwje jeistelje Krauft jebrukt, om Jesus bie dän hechsten Ierenplauz em Himmel dolsaten, wua hee nu fa ons ensteit, huach äwa aule Macht un Jewaulten, waut emma jie oppnanen kjennen. Doa äwa es dise Krauft noch, waut Gott haft en junt wirkjen loten, daut jie jleewen. Nu woa wie ons wada trigj froagen. Wie haben je Judas Reema 21 jeläst. See jeewen Gott nich de Ea. Wan daut nu soont jeft, daut een Mensch von siene Sind wajchdreit, ooda wie wudden motten sajen, dee hia, dee dreit een Wesset von siene Sind wajch. Dee lajcht nu een Lausta auf. Daut kaun dee mau bloos jedonen haben, wiels Gott siene Jnod met am wia. Dee endat dän sien Läwen. Dee neem dit Velangen mol von dän wajch, daut hee daut äwahaupt kunn. Un du wurscht die nu de Ea toospräakjen un sajen, du hast eene Entscheidunk jenomen? Daut kjriecht Gott nich de Ea jäwen. Daut es daut Judas kjriecht. Un wan see Gott uk kjanen, de Bibel sajcht daut, wuarom du jeendat best. De Bibel sajcht die daut, woo dien Toostaunt wia. Dee sajcht die daut aul. Wiels Gott sien Wuat sajcht die daut aul. Dit es wäa du wieescht. Du wieescht doot enne Sind. Doano haft Gott die toom Läwen jebrocht un dee haft die jeendat, dee haft waut aun die jedonen. Wurscht du nich wellen die soo wiet rauf loten un Gott auleen de Ea doafäa jäwen? Ooda wurscht du dee Ea leewa die selfst toospräakjen? Wurscht du nu noch jleewen, daut du met diene Krauft hast soone weise Entscheidunk jenomen? Du hast die Gott oppjesocht, un wiels du die Gott hast oppjesocht, haft dän daut soo sea jefollen un doawäajen haft hee die Jnod bewäsen? Ooda wurscht du wellen Gott jenuach Ea jäwen un sajen, daut haft Gott rein aula jedonen? Wiels hee sajcht, un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un han am nich jedankt. Soo, wan du daut jedonen hast, wäm dankst du dan? Wan du soo weis jewast best, om soone weise Entscheidunk to nämen, wäm dankst du dan? Dankst du een Prädja, Un ekj jleew, daut passieet soo leicht vondoag dän Dach. Entschuldicht, wan ekj daut disen Wajch saj. Ekj jleew, daut Centro vondoag dän Dach kjricht mea Ea aus Gott en dise Omjäajent. Ekj wia em Centro, ekj jinkj de Klaussen doa derch. Un han wada mol, mott doa noch een kjlien bät waut mank, daut sikj daut nich soo wiet bie dän Strakj hieet. Jo, un dan wellen dee uk noch dän Nomen brucken. Oba weet jie waut, vondoag dän Dach es daut soo väl wichtja bie väle Menschen, daut see han met de rajchte Persoon jerät. Daut see, dee han derch eenen jewessen Prozess un derch jeleit. Ekj mott sajen, kaust du nu daut nich seenen, daut daut Gott un Gott auleen es, wan daut werkjlich, werkjlich, wan du werkjlich best jeendat? Daut es waut hee sajcht. Wan see daut uk aul aula wisten. Nu mott wie wieda gonen, aus Paulus hia jinkj. Nu mott wie wieda gonen, aus Paulus hia jeit en dän 21. Varsch. Paulus brukt daut aulmol bloos, wan see de gaunze Natua aul sagen, daut wia aul jenuach, wan see daut uk aul aula wisten, daut see kjeene Entschuldigung hauden. Woo väl mea, ooda woo väl weinja Entschuldigung, waut wie nu han, wan wie nu uk aul aul dit seenen, Gott siene wundaboare Woakjen, waut hee aules jedonen haft. Wie seenen daut aul aula un wie wudden doano nich Gott de Ea jäwen. Horch mol, waut et hia sajcht. Un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un han am nich jedankt. See han am nich jedankt. See spräakjen sikj daut selfst too, aus wan see daut selfst han kunt. Un waut doonen see noch doabie? See jeewen sikj en äa Denkjen met vekjieede Jedanken auf, soo daut daut Diestre en äa onvestendjet Hoat Äwahaunt neem. See loten äare Jedanken met veschiedenste Dinja leewa spälen. Oba wiels wie vondoag dän Dach, von daut Licht vondoag, de Bootschoft haundelt sikj om daut Licht fa de Uagen. Von wua komen de Jedanken aula häa? Von wua komen de Jedanken häa? Daut es von waut een Mensch sikj tookjikjen deit. Daut es waut een Mensch lat en sienen Kjarpa nenkomen derch de Uagen, derch de Uaren, waut wie uk motten sajen. Dee doonen daut leewa. Ha jie daut mol jeläst, wua Paulus sajcht, dee woaren sikj Prädjasch aunschaufen, waut an bloos noch de Uaren kjitlen? Dee woaren leewa daut, waut see jlikjen, waut an dolla aunjenäm es. Daut es krakjt waut doa passieet. See jäwen sikj leewa met vekjieede Jedanken auf. Wan wie werkjlich kloa han, woo veloaren wie wieren, woo doot en de Sind wie wieren, un woo nuscht wie äwahaupt wullen. Paulus sajcht, wie kunnen ons goanich selfst halpen. Wie motten no Reema 5 gonen. Varsch 6. Aus wie ons selfst nich halpen kunnen. Waut meent daut, aus wie ons selfst nich halpen kunnen? En Reema 8 halpt ons daut noch wieda denkjen. Kjikj mol, fleeschlich jesonnen sennen, es daut fientlich jäajen Gott. Wäa noch fleeschlich jesonnen es, es fientlich jäajen Gott. Soo, doa halpt ons noch wieda denkjen, waut hee ons hia en dän feften Kapitel jesajcht haft. Dee deit ons doa fresch denkjen halpen, waut hee ons hia jesajcht haft. Jie wieren en eene Loag, wua jie nich halpen kunnen. Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Christus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Aus wie ons selfst nich halpen kunnen. Un wie sellen daut nich mol ons Help fält. Weet een doodja Mensch, daut hee doot es? Nä, dee weet daut nich. Wiels hee es doot. Waut mott doa passieren, daut de Mensch daut weet, daut hee doot jewast es? Dee mott ieescht toom Läwen komen. Wanea wist Lazarus, daut hee doot wia? Wia daut nich, aus Jesus am ut dän Grauf rutroopt? Un vondoag dän Dach, soo aus jraslich aus daut Evangelium vedreit woat, daut hieet sikj meist krakjt soo aus dit. Wan du woascht dien Poat doonen, dan kjemt Jesus hinjaraun un deit noch sien Poat. Well, daut es krakjt daut selwje, aus wan wie wudden sajen: Lazarus, komm mol ut dän Grauf rut, dan woat Jesus die läwendich moaken. Jesus, komm ut dän Grauf rut, I mean, Lazarus, komm ut dän Grauf rut. Kjikj mol, Jesus es hia. Nemm dän bloos mol aun. Woo väl dusent Joa wudd wie doa motten Lazarus roopen? Dee wudd doa nich rutkomen. Weet jie waut, dän mott ieescht mol Läwen jejäft. Hallo? Dee mott ieescht mol läwendich sennen, aundasch kaun dee nich. Un daut es krakjt waut Gott deed. Hee brinjt ons toom Läwen. Un dan kjikj wie trigj. Oh my. Ekj wia doot. Aus ekj doot wia, wist ekj daut, daut ekj doot wia. Oba nu daut hee mie haft Läwen jejäft, daut hee sikj well mie opptoläwen, daut hee mie well daut Läwen to jäwen. Nu well ekj mie bloos dise eene Froag stalen, woo väl Ea traft mie doafäa, daut hee mie haft läwendich jemoakt? Daut hee haft miene Uagen opjemoakt, daut hee haft mie jewäsen, wäa ekj wia. Un wuarom must Lazarus doa met de Doodes, dee mott see dän hauden enjewekjelt? Wuarom must dee met daut toop doa rutkomen? Daut wie ieescht mol, aus hee ieescht läwendich wia, dan wort am sien Doodenkoa losjerolt. Wie wudden doa bie kjennen aungonen, oba ekj well nich von ons Thema to wiet drauf komen. Oba waut ekj sajen well, es dit. Daut Licht es daut Uag fa dän Kjarpa. Kjikj mol, de Schreft es daut Licht. Gott sien Wuat es daut Licht, waut onsen Kjarpa sajcht, waut ons daut dietlich moakt. Kjikj mol, dit es daut, waut de Schreft sajcht von junt. Dit es junt, dit wia jun Toostaunt. Un wan jie en Christus sent, oba pauss bloos opp, wäm jie de Ea jäwen doafäa. Pauss bloos opp, wäm jie de Ea jäwen. Jie wieren doot en june Sind, sajcht de Schreft. Un wan wie de Schreft beseenen, wan wie ons nie nich loten veläajen un jleewen, wie woaren irjentwoo Licht kjrieen. Wan ekj wua sett un jrabbel, ooda wan ekj mie de Natua aunkjikj, ekj woa daut aules seenen kjennen, oba daut woat nich jenuach sennen, daut ekj doaderch woa daut Licht kjrieen. Wan ekj nich selfst Gott sien Wuat studieren doo. Un wan ekj jleew, daut es nich needich, weet jie waut, dan hab ekj bloos mienen eejnen oppjepufften Vestaunt. Jleew jie daut nich, daut es waut vondoag dän Dach soo sea väl aunjeit? Doa sent soo väl Menschen, dee haben äaren eejnen oppjepufften Vestaunt. Nä, eejnet Gootdenkjen. Dee kjikjen nich en de Schreft nenn, oba dee loten sikj bloos opppuffen von äa Vestaunt. Well wie no Kolossa 2 gonen. Daut es soo sea kloa, daut wie nich disen Fäla moaken. Wiels aules, waut doa dan blift, un wie daut sent dan dee, von dee waut Paulus dan rät. Nä, nich Paulus, entschuldicht, Jesus dan rät. Hab jie daut noch en Denkj jehoolen, wan Jesus sajcht to de Schreftjelieede: "Jie Heichla, jie reisen äwa Launt un Mäa, om wäm von dän Judengloowen to jewennen. Un wan jie wäm jefungen haft, dan moakt jie tweemol soon grootet Halenkjint von daut, aus jie selfst sent." Dit es daut, wan Menschen nich de Schreft studieren un wan dee aulahaunt Jesazen opp Menschen oppprommlen doonen. Daut dee proowen daut, waut de Mensch von bennen aum Hoat haft, daut proowen too to dakjen met butaliche Dinja. Un daut kjemt von Menschen häa, waut en äaren eejnen oppjepufften Vestaunt. En Kolossa 2, hee fangt hia aun met Äten un Drinkjen, met butaliche Dinja. Oba dit jeit sea väl deepa aus daut hia sajcht. Wiels hee darf nich aul daut eenzelwies wada aules äwaräden. Wiels hee haft aul opp aundre Städen, haft hee daut aul soo kloa jemoakt. Oba wan hee hia sajcht, wiels hee haft an daut ieescht, hee haft an daut, krakjt soo aus hee to de aule Jemeenten deed, to de Kolossa, haft hee uk an daut Denkjen jeholpen, waut an jeworden es, waut de Radunk aun an jedonen haft. Un daut Jesus doa soo fa an aunsteit, daut daut rein aula foadich es. Un dan sajcht hee: "Nu lot junt von kjeen mea daut Jewessen schwoa moaken." En Kolossa 2, Varsch 16. Hee sajcht: "Lot junt nu von kjeenen daut Jewessen schwoa moaken, doaräwa waut jie äten un drinkjen sellen, ooda woone Heljedoag jie hoolen sellen, ooda äwa Niemoon un Sabat." Aulsoo dit waut dan wichtich wia to dee Tiet. Äten un drinkjen un Heljedoag fieren. De rajchte Heljedoag, daut, sajcht hee, dit es nich mea wichtich. Vondoag dän Dach, doa wiels dee Tiet noch nich Gummiräda un Stolräda äwa to strieden wia, es daut hia nich bie, oba wudd hia onbedinjt sennen nenjekomen, wan daut soo daut wia. Wan daut dan to dee Tiet soo jewast wia. Oba dit es doamet enjetalt. Krakjt daut selwje waut Paulus to Timotäus sajcht en 1. Timotäus 4. Daut sent Lieren von Soton. Daut sent Lieren von Soton, wan een Mensch mott met Menschenjesazen dän Menschen von buten soo un soo beklammen, daut daut Ennaliche nich ver dän Dach kjemt. Hee sajcht, lot junt jewess nuscht mea schwoa moaken doaräwa sennen, aus jie daut aula rajcht äten un drinkjen un de rajchte Stolräda woaren haben ooda irjentwaut, waut emma wie hia wudden motten biedoonen. Hee sajcht, dit wieren aules mau Schautenbilda von daut, waut noch komen sull. Daut, waut daut Volkj Israel must doonen, daut Jesaz nu, wia bloos een Hanwies han opp Christus. Wia nuscht daut werkjliche Christ, daut werkjliche selfst. Daut wia bloos een Hanwies han opp doa. Hee sajcht, daut wieren aules mau Schautenbilda von daut, waut noch komen sull. Nu hia mol, waut daut sajcht. De Werkjlichkjeit es Christus selfst. Wan dee ieescht kjemt, daut es daut Werkjliche. Wan dee de Hoat nich endren deit, dan darf nuscht mea von buten jedwungen un bejrenzt. Daut es een bät soo aus wan wie een Wolf haben em Klot enjestoppt. Wan wie dee wellen met Menschen Jesazen soo un soo, daut dee sikj soo un soo benämen. Oba hia wieda en Kolossa. Hia mol häa, waut et hia sajcht. Lot junt nich von Menschen veleiden, dee doa sajen, jie motten junt kjneeen un Enjel aunbäden. Un uk nich von dee, dee doa sajen, see haben Visionen jeseenen un haben selfst kjeenen Grunt toom groot räden aus äaren eejnen oppjepufften Vestaunt. Lot junt nich von dee veleiden. Gott sien Wuat es daut, wäa ons väasajcht. Nich ons eejnet oppjepufftet Vestaunt. Hab jie mol jehieet, wan doa soo jäajen Gott sien Wuat jefeit woat? Gott sien Wuat sajcht ons daut, waut ons Toostaunt es, ons vedorwna Toostaunt, de Lia von total depravity. Daut moakt en kjeen Senn, soo schlajcht sent wie nich. Daut wie äwahaupt jerat sent, daut wia Gott siene Iedee, nich Menschen äare Iedee. Gott well sikj, daut hee ons raden well. Un soo, wan een Mensch dan sajcht, oba mie moakt daut kjeen Senn. Okay, no waut rajchst du die? Aus wan die daut nich Senn moakt, wan die auleen daut nich Senn moakt, best du de Standard? Best du de Standard, waut doa saul Senn moaken ooda nich, ooda es daut Gott sien Wuat? Krakjt en dän Moment, wua ekj saj, dit stemt mie nich, dan räd ekj aul Gott jäajen aun. Waut sajcht Reema 9? Paulus sajcht daut 100 Prozent doa soo, waut Moses aul jesajcht haud. Ekj woa bejnodjen, wäm ekj bejnodjen well, un ekj woa vehoaden, wäm ekj hoaden well. Un daut deit Gott aula krakjt no sien eejnet Gootdenkjen, un wäa sent jie, daut jie woaren Gott väasajen? Soo es et kloa, sajcht Paulus. Un dan fangt de Mensch aun, jäajen aun to räden. Dan fangt de Mensch aun to sajen, na, dit stemt mie nich. Well, of course, junt stemt daut nich. Dankscheen fa soo oprechtich sennen. Dankscheen fa daut mol sajen, soo aus daut werkjlich es. Daut stemt junt nich. Wäajen wäm stemt daut? Däm veloarnen Mensch stemt daut nich. Oba es daut dan noch de Uasoak, daut Gott sikj saul schekjen to daut, waut de Menschen stemt? Ooda wudd wie ons motten deemootjen un sajen, Gott, du best Gott. Un du best rajcht. Un even wan du kjeen jerat hast, dan best du dan noch Gott un du best dan noch rajcht. De Radunk jeft Gott ons nich, wäajen hee ons schuldich wia to raden. De Radunk, dee jeef hee ons frie, wäajen hee daut soo daut well. Un hee well sienen Nomen groot moaken doamet. Un wan junt daut trubblen deit, daut daut de eensje Uasoak jewast es, dan hab jie Trubbel met Gott. Oba lot mie trigjgonen hia soo no dit. Wan hee sajcht, daut sent Menschen, waut bloos met äaren eejnen oppjepufften Vestaunt met Dinja oppkomen. Un nu woa wie mol horchen, waut hee doa wieda sajcht. Daut sent Menschen, dee sikj nich aun Christus dän Kopp hoolen. Wuarom brukt hee daut soo dit? Daut sent Menschen, dee hoolen sikj nich aun Christus. Aun wäm hoolen dee sikj? Dee hoolen sikj aun sikj selfst. Äa eejnet Gootdenkjen. Un wuarom sajcht Paulus hia dän Kopp? Waut deit de Kopp? Haft Paulus daut nich opp eene aundre Städ utjelajcht, daut Christus es de Kopp von sienen Kjarpa, un de Kjarpa, daut es de Kjoakj, daut sent de Sienje, daut sent de Jerade? De Kopp es daut, wäa daut väasajcht, daut es de Wieet äwa aul dise Jleda. Dise sajen, dise hoolen sikj nich aun dän Kopp. Dee hoolen sikj nich aun dän Kopp. Jieda Jlieet aun mienen Kjarpa, waut sikj nich aun mienen Kopp helt, es daut äwahaupt een Jlieet aun mienen Kjarpa? Nich mol veleicht. Miene Kjleeda, waut ekj aun hab, es daut een Jlieet aun mienen Kjarpa? Nich mol veleicht. Daut es bloos dän Kjarpa bedakjen. De butaliche Dinja, waut ekj aun mie hab, es daut een Jlieet aun mienen Kjarpa? Bloos nich mol veleicht. Dise Menschen, waut bloos no äa eejnen oppjepufften Vestaunt gonen. Dee hoolen sikj nich aun Christus. Wiels Christus haft aul väajesajcht, woo siene Kjoakj woat schaufen. Christus haft aul väajesajcht, von wua daut häakjemt, daut Mensch sien Läwen endren deit. Jie derwen nich von buten dee met Jewault binjen un dee bemoaken soo un soo doonen. Daut derw jie nich. Daut es dän Heiljen Jeist siene Oabeit. Un wan wie daut wudden doonen, dan es daut nich aundasch, aus wie haben bloos een Wulf em Klotje enjestopt. Wie kjennen dan noch gonen puchen, waut fa een feina Wulf daut nu nich es. Kjikj mol, dee haft nu aul 5 Doag kjeene Han jefräten. Well, ha jie mol aun jedocht, waut wie daut doonen, wan wie doa mol eene Haunt dicht bie hoolen? Ooda dän uk een bät loosloten? Wan daut bat doa noch nich haud met Fadren jestowen, dan wudd daut. Un dit es krakjt de Jefoa, waut wie vondoag dän Dach seenen. Daut Menschen, waut no äaren eejnen oppjepufften Vestaunt Dinja entwäda gaunz liberal woaren un nuscht aun Gott sien Jesaz sikj hoolen, ooda religious Menschenjesazen haben. De Meddelstrakj es doa tweschen. Daut es Gott, waut ons leiden deit. Oba wie motten hia mol kjikjen, waut daut hia sajcht. Dee, waut bloos no äaren eejnen oppjepufften Vestaunt gonen, dee hoolen sikj uk nich aun Christus dän Kopp. Un daut es von wua de gaunze Kjarpa woat oppjebungen. Un dee wausst, soo aus Gott daut jefelt. Un dan haft hee hia eene Woarnunk en de 20. Varsch, daut wie ons nich loten aun dee äare Jesazen vesklowen. Hee sajcht: Wan jie met Christus von de Jeista von dise Welt jestorwen sent, wuarom lot jie junt dan wada Jesazen oppläajen, aus wan jie noch to dise Welt jehieren? Wuarom mott junt wäa von buten bedwinjen, daut daut saul soo un soo loten met junt, daut jie junt soo un soo benämen? Wuarom mott daut von buten komen? Weet jie nich, daut daut de Heilje Jeist es, waut daut von bennen deit? Wäajens waut doonen dee? Dee räden emma von dee, waut met äaren eejnen oppjepufften Vestaunt, waut met irjentwaut oppkomen. Hee sajcht, see sajen: Du saust daut nich aunschieren, du saust daut nich aunfoten, du saust daut nich schmakjen, du saust daut nich aunschieren. Like, dit saust du äten, dit saust du nich. Du kaust met dee Räda foaren, met dee nich. Waut sajcht hee? Daut woat doch aula unja de Henj veteat un daut es nuscht nich aus Menschenräajlen un Menschenlieren. Un waut säd Jesus to de Farisäa en Matäus 15? Woo fein, woo fein haft Jesaja nich aul von junt jerät? Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Un waut see lieren, sent sest nuscht nich aus Menschenräajlen un Menschenjeboten. Nu hia mol, woo Paulus dit hia toomoaken deit. Daut sitt woll soo, aus wan daut sikj selfst oppjelajde Fromm sent un dise faulsche Deemoot un Weisheit likjent, wan see dän Kjarpa schonungsloos behaundlen. Daut sitt woll soo, von buten han sitt daut sea fein. Oba ha jie jedocht, daut kunn jun Hoat endren? Dit sitt woll soo, dise schmocke Ordnunk, waut doa es, dise waut no de Menschen äa ieejnet Gootdenkjen es doajestalt worden. Es daut Hoat doavon jeendat? Jo, hia mol, waut et hia sajcht. Oba de fleeschelje Liedenschoften woaren doaderch opp kjeenen Wajch unja Kontroll jebrocht. Dit es nich soon Dinkj, waut een Mensch kaun doonen met butaliche Dinja. Daut Hoat, wäa es daut, wäa daut Hoat endren deit? Well mol no Hesekiel 36 gonen. Daut hab wie aul mol jeläst, oba ekj kaun daut emma wada un emma wada läsen. Daut, waut doa werkjlich en een Mensch passieren mott, daut doa nich von buten een Druck es von aundre Menschen, dan motst du een nieet Hoat haben, dan motst du een aundren Jeist haben, dan mott diene Natua jeendat woaren. Wäajens aundasch, du kaust bloos religious sennen. And that's it. Du kaust von buten han veschiedenste Dinja han, waut die hia bejrenzen un doa bejrenzen. Krakjt aus du motst emma daut Klotje doa rein han, dän Wolf to trainieren, wan nich, dan komen die noch eena aula wajch. Hesekiel 36. Gott haud daut aul ieeschtlich jesajcht, wuarom hee daut deed. Un daut see wie em 22. Varsch. Hee sajcht, waut ekj nu doonen woa, hee sajcht, doawäajen saj nu to de Israeliten, dit es waut Gott de Herr sajcht, waut ekj nu doonen woa, doo ekj nich wäajen junt Israeliten, oba wäajen mienen heiljen Nomen, dän jie to Schaund jemoakt haben mank de Velkja, wua jie hanjekomen sent. Jie han Gott sien Wuat to Schaund jemoakt, jie han Gott sien Nomen to Schaund jemoakt, jie han Gott moaken un schlajcht loten, daut jie junt soo schlajcht benomen han, daut jie aul dit Beese jedonen han. Daut haft sikj soo jeloten, aus wan Gott nich aundasch haft kunt, ooda wan Gott nich haft mea Kontroll äwa junt jehaut. Oba waut sajcht Gott dan? Oba nu woa wie daut aundasch. Dit woa wie aundasch moaken. Daut woat nich mea soo loten, aus wan Gott daut nich jekunt haft. Wan hee sajcht, oba ekj woa wada bewiesen, daut mien heilja Nomen, dän jie mank de Velkja to Schaund jemoakt han, heilich es. Un wan ekj ver de Velkja wies, daut ekj heilich sie, met woo ekj junt behaundlen doo, dan woaren see seenen, daut ekj de Herr sie, sajcht Gott de Herr. Dan woat daut to seenen sennen, daut es Gott, waut daut deit. Un dan sajcht hee hia en de 24. Varsch, sajcht hee: "Ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, soo daut jie rein woaren. Ekj woa junt von aul daut, waut junt onrein moakt, un von aul june Jetta rein moaken. Ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut jun Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen." Daut woa ekj, daut es goot, daut kjenn jie goot, daut es Gott, waut daut deit. Un dan, lot mie daut es dit sajen. Jiedet Mol, wan wie proowen, wäm to äwaräden, daut daut onse Wieed es, onse Wieed sent, waut een Mensch jeendat haft, un wie proowen dän een Jesaz auntojäwen, jo, dit es, woo du die nu benämen motst. Un daut es oba nich en dän sien Hoat, dan hab ekj daut jeprooft to doonen, waut bloos de Heilje Jeist doonen kaun. Un wie moaken Gott sienen Nomen to Schaund, endäm daut daut ieeschtlich soo heet, dit es von Gott, un oba Gott haft daut doch nich kunt. Woo väl Menschen vondoag dän Dach bekjanen en Christ to sennen, see haben mol een Dach Jesus aunjenomen, oba läwen soo aus Fienden. Läwen soo aus wan ons noch nie nich waut jeworden es, see moaken Gott sienen Nomen to Schaund. Un Gott sajcht, dit woa wie ons nich jefaulen loten. Mienen Nomen woa ekj trigj heilich moaken. Ekj woa daut wiesen, daut daut ekj sie. Soont woat mie nich noch wada passieren. Hee sajcht, es dit, ekj sie daut. Hee sajcht, ekj woa mien Jeist en junt jäwen un woa soone Lied von junt moaken, dee miene Jebooten hoolen un miene Väaschreften biebehoolen un uk doano läwen. Hab jie mol aun jedocht, wanea kaun eena äwahaupt aunfangen, de Jebooten to hoolen? Es daut nich ieescht mol, wan Gott ons nie jemoakt haft? Es daut nich ieescht mol, wan Gott ons haft een nieet Hoat jejäft? Es daut nich ieescht mol, wan Gott haft ons sienen Jeist jejäft? Dee haft ons oppjewakjt to dit. Dee haft ons disen Velangen aunjejäft, Gott to leewen. Hab jie mol äwa jedocht, wanea haud jie dit Velangen? Wanea funk daut Velangen en junt aun? Wanea sag jie, daut jie leewen Gott nich soo aus jie sullen? Wanea wort junt daut groot? Ver däm, daut hee junt wada jebuaren deed, ooda no däm? Dit es de Froag, waut wie ons motten beauntwuaden. Von wua kjemt daut häa, daut wie opp eemol sajen, ekj leew Gott nich soo aus ekj dän sull leewen? Von wanea kjemt dit opp eemol häa, daut dit Velangen opp eemol ha, Jesus to deenen? Daut ekj mol met de rajchte Persoon jerät hab? Ooda aus Gott mien Hoat endren deed? Aus Gott mie sienen Jeist jeef un dee deed mie de Uagen op, soo aus et hia sajcht, daut Licht fa dän Kjarpa es daut Uag. De jeistelje Uagen woaren opp eemol opjemoakt. Un dan fangt daut aun opptodachen. Ieeschtens, wan wie en een prahlijet Hus nenkomen, daut es noch nie nich worden äwa Licht, daut Hus haft nich mol Fenstren. Un doa es noch nie nich Licht bennen jewast. Un kjeena haft daut mol jewäsen, waut doa bennen es. Oba wan doa dan mol wäa met een Licht nenkjemt, waut es daut ieeschte to seenen? Waut fa een äakjeljet, onriemschet, vekomdet Städ daut es. Soo lang aus doa nich Licht nenjedocht woat, wia uk nich to seenen. Weet jie waut, daut es waut ons passieet. Wan Gott sien Licht mol aun ons nendachen deit un ons daut mol wiest, kjikj doa mol nenn. Jie seet mol, wäa jie sent. Waut es doa opp daut Hoat? Waut es en june Jedanken? I mean, daut es soo sea leicht, wäajens aundre Menschen rom ons onse Jedanken nich seenen kjennen, daut wie jleewen, wie haben daut komplett hoolen. Un daut wie ons doaderch, daut aundre daut nich weeten, haben wie ons soo leicht daut toojesproaken, daut es okay. Oba ekj hab dit mol eemol jefroacht. Wan daut soone Technology jeef, daut de Jedanken jinkj opp een Video nopp to brinjen. Wäa von hia well ons aus de ieeschta toom volunteering, toom äa Video hia wiesen? Wäa haft de Haunt opp? Ooda, wan jie wissen, ekj haud hia soone Technology. Un ekj haud et hia oppjeschnackt, un daut wia bloos daut Stootje, waut wie hia bennen jewast sent, noch bloos daut Enjstje, jinkj de Jedanken hia soo nu aun dän Screen to wiesen. Wudd hia wäa bennen bliewen? See, dit es krakjt de Sach. Wie jleewen, daut es vestäakjen. Wie jleewen, wie kjennen daut hinja, wie kjennen daut vestäakjen hoolen. Waut sajcht Paulus? Reema 2. Varsch 16. Wan wie sellen ons selfst veläajen un wie sellen ons selfst sajen, dit es nich soo wichtich. Aun dän Dach, aun dän Gott derch Christus Jesus aule jeheime Jedanken em Menschenhoat rechten woat, soo aus mien Evangelium lieet. Daut woat fa een Dach komen. Dit, waut wie jleewen, waut wie kjennen jeheim hoolen. Weet jie waut, wie kjennen ver Gott nuscht mea jeheim hoolen, aus Ananias un Safira jleewden, daut see kunnen daut jeheim hoolen, waut see deeden. See kunnen nich mol ver Petrus daut em Jeheimen hoolen, ver schlieslich ver dän aulweetenden Gott. Soo, waut es dan nu? Wan wie daut weeten, daut Gott daut aul soo kloa sitt, waut blift ons dan äwrich? Aus daut wie daut toostonen, wie sent Sinda un wie sent huach beneedicht aun Gott siene Jnod. Wie sent huach beneedicht. Wie sent soo aus de Zelna, waut sikj nich mol wieedich feelen, noda to komen. Un waut doa toostonen, like, dit, daut es ne Schaund, wäa wie sent. Wan ekj bloos mie unjasieekjen doo un bloos mol oprechtich daut toosto, dit es, waut ekj werkjlich sie. Blift ons daut waut äwrich, aus waut dän Zelna doa äwrich bleef? Dee schluach sikj opp de Brost un säd: "Gott, sie mie Sinda jnädich." Like, Gott, strof mie nich doano, aus ekj mie vedeent hab. Jesus sajcht: "Dee jinkj rajcht no Hus." Wie haben nuscht groot to räden ver Gott. Wie haben nuscht groot to räden ver Gott. Wan wie ons sullen daut wälen, wan wie ons sullen wälen groot to räden ver Gott, waut woa wie fa eene Auntwuat kjrieen? Jan Farisäa, waut doa bäd, un dee dankt Gott, daut hee een bätra Mensch soogoa wia aus de Zelna. Jesus sajcht: "Daut es aules, waut du woascht kjrieen. De Menschen woaren bloos goot denkjen von die. That's it." Oba Gott, dee waut daut Hoat kjant, dee weet krakjt, woo daut werkjlich met die steit. Un Jesus sajcht, un de Zelna, dee jinkj jerajcht no Hus. Wuarom jinkj dee jerajcht no Hus? Wiels dee stunt daut too, soo aus daut werkjlich wia. Un wäa daut toosteit, soo aus daut werkjlich es, un dee deemootijcht sikj ver Gott, soo aus Petrus sajcht, dee Deemootje jeft hee Jnod. Oba hee es jäajen de Stolte. Un stolt sennen darf nich onbedinjt Bunt loten met ons von buten han. Stolt, de ieeschte Stolt von dän ieeschten Dach, wua daut weinichste von jerät woat, daut es de Stolt aum Hoat. Ekj sie bäta aus jana. Ekj sie bäta aus jana. Weet jie waut, wie sent aula oppem Wajch veloaren. Wan daut nich wäajen Christus wia, wan daut nich wäajen Gott wia, sent wie aula veloaren. Doa es nich eena, dee doa jerajcht es. Doa es kjeena, dee doa jerajcht es, uk nich eena. I mean, hab wie daut nich aul soo väl jeläst? Oba ekj wia soo väl weisa aus mien Noba, like, ekj sach doawäajen Gott. Nä, du deetst nich. Nä, du deetst nich. Wiels de Schreft sajcht, Reema 3, Varsch 11 sajcht, doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft, ooda no am sieekjen deit. Un wan du jerat best, wan du een Gottes Kjint best, dan sie väasechtich met dit eenenslei, daut du nich woascht de Ea von Gott wajchnämen, waut Gott auleen traft. Gott sie Dank, daut du jerat best. Un ekj low am doafäa, nich junt. Ekj low Gott doafäa, daut hee junt jerat haft. Wiels wan hee daut nich haud, jie wudden nich. Un wan hee sikj nich junt jewält haud, jie wudden junt nich am jewält han. Wan du wäa, ekj jleich daut es Charles Spurgeon daut mol jesajcht haft. Wan du wäa aunfangt no Gott to sieekjen, dan mott wie eefach bloos toostonen, daut Gott haft aul ieescht no dän jesocht. Wäajens aundasch sieekjt een Mensch nich no Gott. Daut velorne Schop, von waut Jesus doa rät. Sieekjt daut Schop no dän Hoad, un dan schlieslich fangt daut Schop sikj met dän Hoad toop, wäajens daut haud aul beid soo sea eena no dän aundren jesocht. Ooda woo vetalt Jesus daut Jlikjnis doa? Daut es de Hoad, waut daut Schop jeit sieekjen. Nich daut Schop no dän Hoad sieekjen. Daut es de Hoad, waut daut Schop jeit sieekjen un hee freit sikj to daut. Freit sikj daut Schop uk soo sea to dän Hoad? Veleicht jo. Un ekj wensch daut deed. Oba daut sajcht de Schreft nich. Wäa sikj freit to daut Schop, daut wia de Hoad. Nich, daut rät doa nich mol von, daut daut Schop sikj freien deed. Nä, de Hoad freit sikj to daut Schop. Jo, un daut es woo Gott junt aunkjikjen deit. Hee freit sikj to junt. Nich wäajens jie no am jesocht han. No, hee freit sikj, daut hee junt jesocht haft un daut hee junt jefungen haft un daut hee bewiesen kaun doaderch, woo goot hee es. Dit es daut krakjt. Wie sent vondoag nich, wie han noch nich mol dän Schauten aunjeschieet. Ekj docht soo, dit wieren twee Varsch ut Matäus 6. Un jo, daut woat veleicht eene haulwe Stund Bootschoft sennen, oba kjikj mol, woo deep daut jeit. Dit sent de Dinja, dit es daut Licht, waut wie motten bejriepen. Kjikj mol, waut Gott jedonen haft aun ons. Un wan wie daut ieescht seenen, waut Gott aun ons jedonen haft, dan sajcht daut, wan daut Uag kloa kjikjt, woat de gaunze Kjarpa voll Licht. Moakj wie daut? Moakj wie daut? Daut wan ons dit mol dietlich woat, wan wie mol kjikjen doonen, waut Gott aun ons jedonen haft, woat ons Kjarpa dan nich froo, woa wie dan nich, like, waut daut, onse Hopninj, sticht onse Hopninj dan dolla aun, ooda nich? Daut es de Froag, waut wie ons motten beauntwuaden. Wan wie dit opp eemol to seenen kjrieen, wäa wie werkjlich wieren, woo veloaren wie wieren, woo doot wie enne Sind wieren, un wie han dan noch dise goode Norecht von daut Evangelium, dacht ons Kjarpa dan nich opp eemol von bennen opp? Es daut dan nich opp eemol, woat ons daut dan nich opp eemol groot, waut hee jedonen haft? Un daut es wäajen eene eensje Uasoak, daut ons daut groot woat. Wäajen eene eensje Uasoak. Daut deed Gott fa sikj. Waut haud wie noch mol jrods en Hesekiel 36 jeläst, waut ekj nu woa doonen, daut doo ekj nich wäajen junt. Dit doo ekj wäajen mie, wäajen mien heiljen Nomen. Hesekiel 20, studieet dän mol derch de Wäakj. Beobacht mol, waut daut doa sajcht. Vea Mol, sajcht Gott, haud hee huach Uasoak, an aula to vestieren. Oba hee deed daut nich wäajen sien heiljen Nomen. Hee wull wiesen, wan jie nich goot sent, ekj sie doawäajen. Gott wiest daut emma. Hee haud sikj daut von Eewichkjeit häa vesproaken. Met een Eid haud hee sikj daut vesproaken. Ekj woa mie dise Häad raden. Dit sent de mienje, un dee woa ekj raden. Un en Openboarunk see wie daut. Daut es eene ontalboare Häad von ut aule Raussen, Volkj, Stam un Sproaken. Un doa woat kjeena von dee veloaren gonen, sajcht Christus. Dee haft de Voda Christus jejäft, un Christus sajcht, kjeena woat dee ut miene Haunt rutrieten. Wan Gott daut selfst jesajcht haft, like, wie komen soo kort, wie fieren emma, un ons jlekjt daut, waut wie ons äwajetaalt han, jlekjt ons soo sea foaken mol nich. Oba wie kjennen Gott nich soo daut vejlikjen. Gott es nich soo aus wie sent. Wan wie ons waut äwajetaalt han, daut fieren deit met daut, daut es noch nuscht met oajch. Daut Dinkj es, Gott woat kjeenmol fieren met waut hee sikj äwajetaalt haft. Un hee haft ons daut aul jesajcht, ekj hab mienen Sän jejäft fa junt. Dee es jestorwen, dee haft de Sind betolt. Un hee sajcht, hee roopt doa aum Kjriez ut, daut es foadich. It's done. Gott sien Oaja es tofrädjestalt. Daut waut doa sull äwa junt komen, dän Oaja, Gott sien jerajchten Oaja, waut doa sull eewich enne Hal äwa junt komen, daut es tofrädjestalt. Waut deit daut aun ons, wan wie soont hieren? Dit es daut Licht, von waut Jesus rät. Daut ons Kjarpa gaunz dach woat von bennen. De näakjste Varsch, waut doa sajcht, wan daut Uag oba nich kloa kjikjt. Wan wie dit nich wellen beseenen, waut Christus fa ons jedonen haft. Wie wellen daut nich aunerkjanen, daut de Radunk eensich un eensich derch Jesus Christus es. Wie wellen noch irjentwoo onse ieejne Jerajchtichkjeit doabie. En onse religious activity, waut emma wie han. Wan wie noch wellen irjentwaut doabie, waut de Schreft nich doabie deit. Dan sajcht daut, wan daut Uag nich kloa kjikjen deit, dan kjenn wie daut kjeenmol seenen, woo groot de Jnod es. Dan es daut em gaunzen Kjarpa diesta. Wan nu daut Licht, kjikj mol, daut Licht es doa. Johanes 3,16. Daut Licht es doa. Kjikj mol, Jesus haft daut jedonen, oba fuaz een poa Varsch wieda sajcht hee, oba de Welt haft daut Licht nich bejräpen. Dee haft nich. De Radunk es doa. Kjikj mol, Jesus es jestorwen. Oba Menschen kjikjen leewa no äare ieejne Jerajchtichkjeit, no äa ieejnet Selfst goot sennen. Un sajcht hee, un wan daut Uag nich kloa kjikjt, dan es de gaunze Kjarpa diesta. Moakt daut Senn? Wan wie dit nich seenen kjennen, waut Christus fa ons jedonen haft, daut blift diesta un daut blift trurich. Soo lang aus doa jenuach Broot aum Desch es un aus wie jenuach Jesuntheit haben, jo, kjenn wie veleicht daut noch haben aus een Drief, om ons daut hia noch veleicht loten Stootje scheen gonen. Oba waut dan, wan daut ieescht wajchjeit? Wan de Loag ieescht endren deit, wan wie ieescht krank woaren, wan wie ieescht, un wie haben dan noch emma nich dit Vetruen, daut Christus un Christus auleen, kjenn jie seenen, en waut fa eene Diestanis een Mensch nenjerot. Daut es schwoa auntoseenen. Saj ekj, un wan daut Uag oba nich kloa kjikjt, dan es daut een gaunzen Kjarpa diesta. Es kjeene Hopninj. Woo saul et bloos woaren? Wan nu oba daut Licht, waut en die es, diesta es, saj, daut Licht dach aul aun die aun. Dee wiest die aul, Gott wiest die aul aules. Wan daut diesta es, wan du daut noch nich bejriepen woascht un du kaust daut noch nich bejriepen, sajcht hee, woo groot woat dan daut Diestre sennen? Like, how terrible is this gonna be? Un lot mie dit sajen, wan doa wäa woat veloaren gonen, Gott woat doa nich schult aun sennen. Soo aus ons aul es beschuldicht worden, Gott haft sikj jewält, Menschen, haft sikj extra Menschen jewält, waut doa woaren veloaren gonen. No, dee durft sikj kjeen wälen toom veloaren gonen. Dee sent aula veloaren. Dee sent aula veloaren. Daut hee sikj äwahaupt wäm wält to raden, es de Wunda. Un wan jie daut nich stemt, met mie derw jie nich strieden doawäajen. Gott es dee, wäa dit väasajcht. Dan stried jie nich met mie, dan stried jie met Gott. Dit es daut krakjt. Wie sent veauntwuatlich, no Gott sien Wuat to horchen, onse Uaren optomoaken. Soo aus de Kjennich David sajcht, vondoag, wan jie Gott siene Stemm hieren, dan vehoat june Hoaten nich. Un met waut kjennen de Menschen äare Hoaten vehoaten? Aul em Verut waut äwatalen, dit es waut ekj jleewen woa un sest nuscht. Ekj sie too, like, ekj woa sest nuscht nich. Dit es waut ekj mie äwajetaalt hab. Daut es daut Hoat vehoaden. Un jie sent schullich, wan jie daut doonen. Nich Gott. Jie sent schullich, wan jie nich no Gott horchen. Hee sajcht, vondoag, wan jie siene Stemm hieren, dan vehoat june Hoaten nich. Un daut sajcht hee sea iernst. Daut es een Oproop. Pausst jie opp, waut jie doonen. Wan Gott aul noda no junt kjemt, vehoat junt nich. Lot aul jun Selfstjerajchtet, lot daut to Sied. Schmiet junt lang ver Gott han, aus wan jie nuscht to brinjen han. Un ekj wudd motten sajen, miene Radunk, waut ekj doatoo jedonen hab, daut es nuscht. Buta miene Sind. Daut es waut ekj metjebrocht hab to miene Radunk. Un Gott, en siene Jnod, well sikj mie to raden, un hee deed daut uk. Haft hee ons nu perfekt hia jesat? No, wie läwen noch en een fleeschlichen Kjarpa, waut noch jeneicht es to Sind, wuajäajen wie kjamfen motten. De Sind es rom ons. Un dee well uk von bennen de Macht äwakjrieen, de Äwamacht kjrieen aun ons. Oba Gott sie Dank, hee haft ons empfintlich jemoakt to de Sind. Daut, wan wie kort komen, un wan wie wua en Sinden faulen, hee lat ons doa nich. De Strof es sichtich. Daut es een kloaret Vespräakjen von Gott, wäm hee leef haft. Hebräa 12 es soo sea kloa doamet. Openboarunk 3, Varsch 19 uk. Daut es soo sea kloa met, wäm ekj leef hab, dän doo ekj strofen un sichtijen. Dit es waut hee meent doamet. Hee woat ons nich em Stich loten. Hee woat ons leewa strofen un sichtijen, ea hee ons gonen lat. Es ons dit kloa? Haft ons Uag dit to seenen jekjräajen? Dit es daut Tieekjen, daut wie Gott siene Kjinja sent. Wie woaren von am bestroft un jesichticht. Dit es, woo hee siene Leew bewiesen deed. De Welt haft eene gaunz aundre Idee von Leew. Dan woa wie bloos mau no de Prosperity Gospel horchen. Wan du de Bewies, daut du een Christ best, dan best du rikj un jesunt un woo mäajlich veleicht noch junk. Oba daut es eene sea faulsche Idee von waut werkjlich Gott siene Kjinja sent. Gott siene Kjinja, dee gonen foaken jebekjt un jedeemootijt rom. Dee feelen sikj schuldich. Dee feelen sikj, woo kort see komen. Wuarom? Wiels Gott haft an een nieet Hoat jejäft, nu sent see empfintlich jeworden to Sind. Un nu sent see aul lang nich soo sindich aus see wieren, aus Gott an raden deed, oba see feelen sikj oba Sinda. Wuarom? Wiels see sent schneiw jeworden. Wan du een steenanet Hoat hast, dan kaust noch päakren un doonen, daut moakt daut nich mol. Wuarom brukt Jesaja, du krakjt disen, wie räden emma von, waut daut fleeschlich es, wan daut vom Fleesch es, daut es emma een bät en de negative. Oba hia en dis Kasus rät hee von waut Wäakjeljet. Dee woat ons een fleeschnet Hoat jäwen. Een fleescheljet Hoat, waut deit daut? Daut es empfintlich. Daut kaun leicht waut spieren. Un dit es krakjt daut Tieekjen, daut wie Gott siene Kjinja sent. Es die de Sind maklich? Froag ekj. Daut Tieekjen, daut wie Gott siene Kjinja sent, toom daut beauntwuaden, mott wie ons froagen, woo sea jlikj ekj Sind? Un wan diene Auntwuat es, na, irjent wudd ekj dee noch jlikjen, oba om nich een Aunjeseenen moaken fa de Menschen, proow ekj mie trigj to hoolen von de Sind. Weetst du waut, dan sie jie een Heichla un jie sent nich een Christ. Wan daut de Uasoak es. Oba wan de Auntwuat es dit, aus ekj jlikj de Sind, mie äakjelt de Sind. Ekj weet daut, ekj sie noch nich perfekt, oba de Sind äakjelt mie. Weetst du waut, Gott sie Dank doafäa. Weetst du waut, daut es soo väl jesajcht, jie sent Gott siene Kjinja un hee haft june Natua, june Senn jeendat, de Sind jäajenäwa. De näakjste Froag es, aus een Bewies, daut wie Gott siene Kjinja sent, es doa irjentwua een Velangen, Gott dolla to leewen, aus wie am leewen doonen? Feel wie ons doano? Es dit Velangen doa? Feel wie ons, wie leewen Gott nich soo sea, aus hee wieedich es to leewen? Es dit Drift doa, wie wellen dän dolla deenen? Ooda es doa irjentwäa, waut mie bemotten deit, ooda ekj nich deenen Gott mol, wie jankat daut nich, oba ekj woa doa wäa. Like, daut es de Froag, waut wie ons motten beauntwuaden. De Bewies, daut wie Gott siene Kjinja sent, doa es een Drift. Krakjt nu, woo kort wie komen. Oba doa es dis Drift, wellen heilja sennen. Doa es dit Velangen, nich to sindjen. Daut sajcht ons, aus wie Kjinja Gottes sent. Amen. Oba wie schluten met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia nochmols ver die. Un wie danken die fa dien Wuat. Oba ekj mott een to goot hoolen froagen, Herr. Woo kaun eena dien Wuat nich soo ver dän Dach brinjen, soo aus daut werkjlich saul? Eena kaun nich mol een Schauten aunschieren von dien Wuat. Oba ekj dank die fa diene Jnod doano. Un ekj dank die, daut du nich doano rechst, woo kort wie komen, oba du rechst die doano, waut du die selfst vesproaken hast un daut, waut du werkjen deist. Herr, ekj weet, daut ekj woa nich kjennen met de rajchte Wieed räden, daut du wäajen wäa endren deist. Ekj woa nich kjennen daut rajchte sajen un dan woat daut wäa bejriepen kjennen, Herr, nä. Ekj ston daut too, daut es eensich dien Jeist, waut een Mensch endren deit. Un daut es, wua ekj fa bäden doo. Daut du ieeschtlich mie emma dolla muchst endren un uk aule Toohorcha, wua emma dit toojehorcht woat. Daut du muchst doa soo met dien Jeist schaufen. Un de Ea fa die auleen nämen, daut daut to seenen es, du best daut, wäa dit jedonen haft, wäa daut Radungswoakj haft derchjefieet. Un daut du en aule Eewichkjeit doafäa jeloft un jepriesen woascht. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen.